Just everything you said was in the music, and music tonight it was from you. That's where a little piece of music always will remind me of you. I hear a little story in the music and see a little picture in a tune. I sing my little song all day, oh Lord. I sing for I love you, 'cause I'm only music. Music makes me sometimes sentimental. Music make my heart beat very gentle. I dream of stars above all night alone, 'cause I'm in love with you and all the music. Oh, it can be true that the people talk about you. Many people say to me, you're just a little fool, your dreams come never true. Still the music cast on me a charm. It tells me that you'll soon be in my arms. So I sing my little song all day alone, 'cause I'm in love with you and all the music. Thank you.
it can be true. Where the people talk about you. Many people say to me, you're just a little fool, your dreams go never true. Still the music goes in mutual, tells me that you'll soon be in my arms. So I sing my little song all day alone, 'cause I'm in love with you and all the music. Tere, armas publiku! Kõik sõbrad muusikas ja vaatajad. Loodan siis mitme nädala vältel teha väikest kodutelevisiooni esmaspäeviti ja siis lood Valgre lugu, Valgrest, Valgre muusikast ja Eesti algupärasest muusikast eestikeelsed lood. Kolmapäevit ja jazzi standardid ja poplood üle maailma tuntud. Ja reedel blues ja rock. On oodatud ka mõned külalised siia stuudiosse varsti. Mitte täna, aga näiteks reedel tõenäoliselt. Väga tore, kui mõni igavle muusik kuulab ja mõtleb, mida teha, siis võiks teha nagu paljud virtuaalbändid tänapäeval teevad, et iga üks lindistab oma kodus oma pilli osa ja siis paneme nagu bändi kokku virtuaalse, väiksed kastikesed videos. Ja tänane esimene Valgre saade on siis natuke nagu informatiivne. Leidsin netist sellise referaadi muusikast. Töökoostaja on Jane Peda Ülenurme aastal 2003. Ja tema kirjutab siis, et Raimond Valgre, kes tegelikult aastani 1937 kandis nime Raimond Diesel, sündis 7. oktoobril 1913 Riisi peres. Riisi peres olen ma kunagi ammu käinud, seal oli meil üks bändi trummar elas, aga sellel nõukaajal ei olnud seal küll Valgre mälestamist või seda sünnikodu tähistamist vist arvatavasti. Ja siin on kirjutatud siis niimoodi, et Riisi peres sündis ja Kingsepa perekonnas. Ja Raimondil oli veel õde ja vend nimega Eevi ja Enn. Kuigi sellest ei ole nagu minu arust selles Valgre filmis ei olnud küll neid nagu välja toodud. Ja sellest, kuidas tõrkas Raimondi muusika huvi on üsna vähe teada, kuigi kaalud on suhteliselt muusika altid inimesed, kuna nad võtavad, kuna õhumärgid võtavad universumist meloodiaid ja signaale vastu. Ja kooliteed alustas väike Raimond juba enne oma 7. sünnipäeva. Aasta pärast algkooli astumist jätkus tema koolitee Paides, kus ta alustas ka klaveri õpingutega. Kellegi Pert oli juures, kuid kahjuks ei olnud õpilane eriti usi.
sest ta veetis suurem osa ajast klaveril improviseerides ning tuttavaid viise mängides. Et tüüde ei viitsinud väga harjutada. Alkoolis käis Valga siis Raplas ja Paides. Ja Paides sai ta siis klaveri eratunde. No jah, kuna elades siin Pärnus ja käies üsnagi juhuslikult üsna samadel radadel ja tegeledes samade asjadega muusika ja meelelahutus siin klaver ja lugude loomine ja siis tulevad muidugi väikesed analoogid ka aegajalt mõtteisse. Eks minagi alustasin kunagi etüüdide õppimist suhteliselt Pärnu mõistes väga kuulsa inimese juures. Artur Uritam, ta oli meie maja naaber. Aga noh, umbes sama, et ei viitsinud väga etüüde harjutada. Ja... Aga näed, nüüd siis popmeloodiaid ikkagi harjutan. Ja siis, kui rääkida veel lugusid, siis kunagi tegime siin Pärnus sellist riiot rannahotellis, noh, kus on Valgre, väga palju esinenud. Ja olime seal laval siis kitar ja saksofon ja klahvpill. Ja siis kidramees Andy ja saksofonimängija Endel Priiling. Ühtlasi ka Pärnu muusikakooli saksofoni ja klarneti õpetaja. Ja siis aegjalt ikka pillimeed räägivad naljakaid lugusid, mida nad kuulnud ja mis nendega iseenestega juhtunud. Ja Endel rääkis siis sellise loo, et nad läksid oma puhkpilli ansambliga maakonda kuskile maakultuurimõja ja oli vaja esitada üks selline lihtne, suhteliselt lihtne meloodia ja aga noh, jagati ka noodid ette ja profid mängijad said ilusti pihta ja lugu oli mitmel leheküljel ja läks käima lugu ja mängivad ja pööravad lehte ja jõuavad teise lehe poole peale ja vaatavad noodirea kohale on kirjutatud ühes taktis. Võta viiul. Aga see oli puhkpilli ansambel ja nad mängisid puhkpilli veel. Et lugu enesest, elust enesest. Ja kui lugeda seda referaati edasi, siis no näed, ja lapsene võluski Valgret hoopis viiul. Kui tema otsustas klaveri kasuks, tõenäoliselt veetis ta ema, ta Valgre tähendab, enamik ajas siiski klaveril improviseerides ja populaarseid viise mängides. Hiljem erinevates orkestrites ja ansamblites mängis Raimond Valgre peale klaveri, ka akordionit, kitarri ja trumme. Ning muidugi laulis. Ja väike analoogelle klaverit üritan mängida. Akordioniga olen esinenud. Kitarri olen proovinud, väga palju ei ole sellega mänginud. Trumme olen
mänginud ja lindistanud ja laulan aeg-ajalt rahva rõõmuks loodetavasti. Oleks Valgerjal süntesaator olnud, siis ta oleks kindlasti ka seda proovinud. Gitarimängimisest võib veel ühe väikse loo elust enesest välja tuua, see on siis, kui oli Pärnu kaubandusvalitsuse klubi ja seal olin ringi ja orkestri juht. Enne mind olid seal tööl olnud mu sõbrad, kuulsad Sander Üksküla ja Peeter Prints. Ja siis, aga sinna aegajalt Pärnu ansamblid helistasid. Selle ajal oli lauatelefon. Et noh, kui oli vaja kuskile kehaks tulla mingisse ansamblisse. Keha tähendab siis asendajat. Ja kunagi siis ükskord kõlas telefon ja üks oma Pärnu rajooni ansambel oli natuke edas. Passimees oli kuskile jäänud, arvatavasti haigeks. Ja neil oli vaja kiiresti Kihnu minna pulma. No, ma olin suhteliselt optimistlik selle ajal ja ütlesin, et noh, ma mängin passi ära siis. Ja siis sõitsime Kihnu, läks esimene lugu käima, võtsin bass-gitarri kaela, vaatasin, kus toonika on, sain pihte, viies aste, peaaegu sain pihta, selgus, et bass-gitarr ikkagi ei ole väga sobilik pill. Aga neil oli kaasas väikene klahvpill, selle ajal Vene ajal oli õnneks sellised pisikesed klahvpillid, mis tegid paskid rajalt. Fajemi oli selle nimi vist. Nad teid selle lagedale ja siis me mängisime seal kas kaks või kolm päeva järjest. Ei, Kihnus olime kaks päeva järjest. Ja siis edasi Häädemeestel koolipeol. Sõksed lood siis elust enesest. Väike Raimond armastas ka joonistada ning kirjutada küsimuste ja vastuste rubriigis ajakirjas Lasterõõm. Koolipoisina meisterdas Raimond endale detektor vastuvõtja, mis tõi koju muusika, mis sööstud üsnagi pirisevate helidega. Suurem osa lauludes kirjutas Raimond Valgre oma enese tekstidele. Kuigi tavaliselt voolas tekst koos muusikaga paperi ilma detailite lihvimata, võib julgesti väita, et luuleandelt ületas ta mõnegi 30. aastate värsisepa. Võib-olla pole tema tekstid niisama lugedes oma ette luuleperlid. Kuid laulus hakkab iga rida heli elama ja helisema. Iga tundevarjund ja inimkõne intonatsioon leiab muusikalise väljenduse, mis puudutab kuulaja südant. Noh, tuleb tuttav ette. Mul on ka luulekogu ja olen laulusõnu teinud. 1926. aastal sügisel astus Raimond Valgre Tallinna riigi ühistehnika gümnaasiumi, kus hakkas ehitustehnikat õppima. No, see detail ei tule tuttav, et...
aga Valgre esimesed laulud valmisid 1933. Ta töötas elatise teenimiseks restorani muusikuna, mängis klaverit, akordioni ja kitarri ja laulis. Ja orkestri juhina Tallinnas, Tartus ja Pärnus. Raimond Valgre tutvus vahepeal viiuldaja Artur Rannega, kellega koos algas tema töö elukutselise muusikuna. Koos töötati ka lauliku modern lööklaulud kallal, kus ilmus ka 7 Valgre laulu. Esimene oli neist tango blond Aleksandra. Kõige pea oli Valgrel olemas ka konkreetne adressaat, kellele oma laule kirjutada, nimelt oli selleks Teddy Akerson, kellele Mr. Valgre pühendas 12 laulust koosneva võimiku 15 minutit Teddyga. Ja tuntumad laulud sellest on, ma loodan, et saan sellest üle ja veel viiuks jää mul meeles veel. Ja viimased sõjaeelsed suved veetis Mr. Valgre Pärnus mängides sealses rannasalongis. 1939. aasta suvel tutvus ta Alice Failetiga, kellega tekkinud suhe oli midagi enamat kui lihtsalt suveromaan. Ja teada on, et Alice kirjutas inglisekeelsed sõnad Valgre lauludele Muinaslugu muusikas I Hear a Little Story in the Music ja Õige valik Snowflakes. Järgmisel suvel mängis Raimond Valgre rannasalongis koos orkestriga Mary and Singers, kuid mängida saadi vaid 2 nädalat, hooaeg lõpetati enne tähtaegselt. Talvel töötas Valgre Tartus, restoranis Sinimandria. Tartus olen ma väga harva esinenud. 1941. aasta suvel suundus Valgre jälle Pärnusse, seekord juba orkestrijuhina. Orkester sai aga vaid 1 nädala esineda, kui algasid sündmused, mis sellegi hooaja enne tähtaegselt lõpetasid ja maha jäi taas 1 roos rannaliival. Siin on mõeldud naisterahvast Liivi Loosme. Ja Mr. Valgre mobiliseeriti 28. juunil 1941. aastal 42. aasta märtsil jõudis ta Eesti korpusesse, kus sai jälle võimaluse tegelda muusikaga. Ta mängis 1917. laskurpolgu ansambli. Heledaks valguskiireks Raimond Valgre sõjadel sai tutvus leningradlanna Niina Vassiljevaga. Suur hulk südamedaamile saadetud kirju moodustab usaldusliku päeviku Valgre viimastest eluaastatest. 1944. aastal sai orkestrijuht Väino Saviauk korralduse moodustada korpuse suur jazzorkester. Ja Raimond Valgres sai üks
jest akordionistist, orkestri repertuaari moodustasid Glenn Milleri, Ryan Scotti, Priit Veebeli ja ka Raimond Valgre kirjutatud muusika. Ja Valgre demobiliseeriti 9. mail 45. aastal, selleks hetkeks oli ta jõudnud seersandi auastmesse. Oho, ei teanud seda fakti. 13. oktoobril 44 oli ta annud avalduse astumaks Tallinna riikliku konservatooriumi klaveri erialale. Kuid 1. jaanuaril 45 kustutati Raimond Valgre üliõpilaste nimekirjast. Ja 45. aastal 18. detsembril andis ta uue avalduse seekord sooviga õppida kompositsiooni. Kuid 1. juulil 46 kustutati Valgre taas üliõpilaste nimekirjast. Pikemaks ei kujunenud ka osavõtt Heliloojate Liidu noorteseminarist 48. aastal. Tekib tunne, et kõiges on süüdi sootus. Kuna Raimond Valgre, kes oma parimail aastal oli õrnema soo piiramatu imetluse objekt ja ilma abielu õnnest. 46. aastal sõlmitud välkabielu Evi Hannusega urunes peagi. Tema loomingul läks tolla ajal aga suhteliselt hästi. Laule mängiti, tihti raadios, esitleti restoranides ja tantsupidudel. Kui algas kampaania kõige lääneliku vastu nõukogude muusikas. Keelati saksofon ja tango ja foxtrot. Seda küll ei tea. Saksofonist on räägitud, aga tango oli keelatud ja foxtrot. Oho. Põlu all sattusid ka Valgre Foxi ja tangorütmis laulud. Ei ole kuulnud sellest asja. Väga huvitav lugemine. Viimane töökoht viis Valgre taas Pärnusse. Näib, et tol ajal oli ta juba andmas loobumisvõitu, kunagi nii palju tõotanud saatusele. Ja Raimond Valgre suri 31. detsembril 49 aasta ja on maetud Tallinna metsakalmistule. Kuigi ta ise on läinud, on jäänud tema muusika, mis on tõsi. Sest nii ilusad meloodiad lihtsalt kanduvad läbi õhu ja eetri aina edasi ja puudutavad inimeste hinge, südant. Raimond Valgre looming, maagia, see on müstiline ja hirmutav. Kuigi samas ka ootuserevust esile kutsuv sõna. Sõna maagiline võiks kokku võtta Raimond Valgre laulude sisu, mis on enamat kui lihtsalt viis ja sõnad. Kui kuulata, leiab kuulaja neist omamoodi mõtte.
tema loomingu võib jagada kolmeks etapiks, restorani ja salongi muusiku periood aastatel 33-41, siis sõjaaeg ja sõjajärgne periood kuni 49 aastani. Oma laulude tekstid kirjutas Valgre valdavalt ise, kasutades selleks ka saksa või inglise keelset varianti. Tema muusika on siiras. Meloodiline. Maagiline. Ja populaarne. Eesti rahva seas. Suviti musitseeris Pärnu rannasalongis. Tähendab, Valgre alustas 41 aastal samas ka orkestrijuhina. Ja kokkuvõtteks Valgre oli Eesti esimesi levimuusika loojaid, kes sai innustust just 1920. aastate algul Eestisse jõudnud jazzmuusikast. Tõesti, tõesti. Valgre on palju nippe ja šnitte kasutanud oma lugudes nii nimetatud jazzi standardiks kujunanud lugudest, mis tõenäoliselt ongi paljud pärit 20. ja 30. aastatest. Nii, see oli siis selline Valgre saate kokkuvõte. Ja tänases saates veel esitan teile ühe natukene vähem tuntud Valgre loo. Ja see on kirjutatud 1935. aastal. Ja sõnad on teinud mitte Valgre ise, vaid Hah, eramaa. Koju ei saabu paani pea. Põhjusi kõiki öelda ei või, kuid arvan ma, kui tulen siis mitte üksinda.
selline lugu siis ja selle nimi oli on kirjak, tähendab selle nimi on kirjake koju. Ja päris lõppu siis eestikeelne variant kõige kuulsamast loost. Ja loodan teid jälle siis kohata järgmises saates. Saated toimuvad, kodutelevisiooni saated toimuvad esmaspäeviti on Valgre ja Eesti muusikast. Kolmapäeviti on maailma standardid ja pop muusika tuntud lood jazzi standardid ja reedeti on siis blues ja rock ja rock and roll. Aegalt satub mõni külaline ka siia stuudiosse. Eks ma siis annan teada. Väga tore oli teiega koos aega veeta. Muusika, see on ju mäng. Võib ju televisiooniga mängida. Mängin kodutelevisiooni siin. Sina seisad unelmais mu ning laulmas iga tund ma leian end, sest muusika ja sa ma mõlemaisse armund. Te muusika mind vahel kurva meelse ja süda on nii tulvil igatsust, et laulmas iga tund ma leian end, sest muusika ja sa oma teise arvõnd olla nii ei või. Kuigi seda räägivad kõik. Kas tõesti on siis mõtetuse, kui igatsed sa kuud, mis ära läbi öö, muusika, et siiski tröstib mind ja ütleb, et ma varsti kohtan siin. Nüüd laul iga tund ma lõian, sest muusika ja sa ma teise arvun, teeb muusika mind vahel kurva meelse. Süda on nii tulvil igatsu, et laulmas iga tund lõian, sest muusika ja sa kõik, mida mulle ütlesid tol õhtul, kui muusika mu hinges kõlab see. Nüüd, mil muusikat ma kuulma juhtun, meenud sina minule, meenud sina minule. Aitäh kõigile. Kohtume peatselt.